Bueno, el sector de la construcción actualmente yo creo que está más, digamos, a la espera de ver qué pasa en el entorno global, ¿no? Pero me ha sorprendido porque hay gente que te explica una cosa y gente que te explica otra. O sea, sí que en general hay como una cierta incertidumbre de hacia dónde va el sector, pero sí que es cierto que ves algunos actores como son promotoras o constructoras, que tienen una cierta tranquilidad en el sentido de que, bueno, que tampoco no lo ven tan complicado, que evidentemente no hay el crecimiento que se esperaba, pero que tampoco no habrá una desaceleración como quizá hemos vivido en años anteriores, ¿no? Los retos que tiene el sector, que tiene bastantes en cuanto a innovación, es primero de todo yo creo que es creerse el tema de la digitalización, ese es el primer paso, y ser un poco más exigentes. O sea, en los años anteriores, hace 4 años que empezamos nosotros un poco con todo el tema de BIM y digitalización, parecía que había como un impulso mayor y da la sensación de que la gente se ha relajado un poco en ese sentido, ¿no? Y ahora nosotros vemos que hay quizá menos exigencia, ya se ha empezado a trabajar un poquito de forma digital, pero sigue haciendo falta que los interlocutores, o sea, los actores finales, es decir, las promotoras, la administración pública, ellos sean al final los que requieran un poquito el qué se tiene que entregar, entonces que todo el mundo se ponga un poco en esa línea de trabajo. Nosotros en Revil presentamos sobre todo la fase más constructiva de los proyectos. O sea, nosotros somos en ingeniería, que nos dedicamos sobre todo mucho a la parte del proyecto constructivo, es decir, la fase de construcción, y apoyamos mucho a lo que son las constructoras, lo que son las fachadistas, grandes industriales de estructuras, instalaciones, para desarrollar todo lo que tiene que ver con la fase de puesta en obra. Entonces nosotros apoyamos mucho el tema de la innovación en la parte del off-site, innovación en sistemas constructivos y la industrialización.